Никуы дӕр ӕрлӕудтӕн йӕ цуры, никуы дӕр мы не общались, ницы йын зыдтон, мады ни, фыды ни, ӕфсымӕры ни, хойы ни. Ничего о нем не знала, вот так я вышла замуж. Он меня увидел, видимо, и 5 лет, 5 лет ӕз-иу куыстӕй рацыдтӕн, ӕдӕр-иу рацыд. Ӕз-иу трамвайы сбадтӕн, ӕдӕр-иу сбадти. Ӕз-иу нӕхимӕ рахызтӕн, ӕдӕр-иу рахызт. Дзургӕ мӕм нӕ кодта, не общались мы ничего. Вот в течение 5 лет так. Сӕ дуармӕ уый ныххӕццӕ кодтон, уый фӕстӕмӕ раздӕхтӕн. Ӕнӕдзургӕ. Билет мне уӕддӕр балхӕдтаис трамвай. Мӕ дын не лхӕдтон. Кӕддӕр дын балхӕдтон. Да, Мӕ отказаться скодтай. Балхӕдтай, даже не подумал. Ома, ӕрдын сӕ дӕттын мӕнӕ. Как ты со мной познакомился? Иумӕ куыстам, затей иумӕ куыстам. Мы дзӕбӕх чызг уыдис ӕмӕ афтӕ базонгӕ дӕн йемӕ. Дзӕбӕх у Ӕнӕхӕлд, хӕдӕфсарм. Ну, Уазатейы рагӕй куыстон. Айдӕрон куыста нӕ намоткемӕ. Афтӕмӕй базонгӕ стӕм. Шалгай стал шиди. Мӕнӕн уже 32 года здесь. Это когда поженились. А так, да. Мне было 18, он на 10 старше меня. Куда он, я когда пришла к вас вот, не знаю, он меня увидел, видимо, и 5 лет, 5 лет, ӕз-иу куыстӕй рацыдтӕн, ӕдӕр-иу рацыд. Ӕз-иу трамвайы сбадтӕн, ӕдӕр-иу сбадти. Ӕз-иу нӕхимӕ рахызтӕн, ӕдӕр-иу рахызт. Дзургӕ мӕм нӕ кодта, не общались мы ничего. Вот в течение 5 лет так. Алы бон дӕр? Да. Вот иу бон куы уыди, вот мын афтӕ сабаты, дам, он минӕвӕрттӕ рвитын. Я да делай, что хочешь. Просто так я ляпнула. Мӕ дын раньше как завод сабаты дӕр куыстай, в три смены куыстам. Мӕ дын куы первой сменӕ куыстӕй ӕрбацыдтӕн вечером, мӕ дын нӕм уазджытӕ, минӕвӕрттӕ. И вот так, вот так. И из нашей фамилии адоны мыггагмӕ ма Хъӕдгӕроны ноджыдӕр, в общем, не рвадӕлтӕ чызг сӕ чындз уыди. Ӕмӕ не рвадӕлтӕ нӕ цуры цардысты ӕмӕ, дам, хорз мыггаг сты, афтӕ сты, хорз лӕппу. Начали хвалить и, короче, вот так. Даже я не знаю, как это получилось. Никуы дӕр ӕрлӕудтӕн йӕ цуры, никуы дӕр мы не общались, ницы йын зыдтон, мады ни, фыды ни, ӕфсымӕры ни, хойы ни. Ничего о нем не знала, вот так я вышла замуж. А мӕн дӕр афтӕ зӕгъын, 5 азы мӕ фӕдыл размӕ кодтай. Раньше бы женился, уже дети были взрослые. Гӕрӕздон уыдтӕн адӕм йӕ ныфс нӕ хостой. Цӕмӕн раздӕр дзӕгъӕл митӕ нӕ уарзтон ер. Мӕнӕ хъӕбыстӕ кӕнын тедтӕ туда-сюда сылгоймаджимӕ. Мы никогда на разговор не остановились. Сӕ дуармӕ уый ныххӕццӕ кодтон, уый фӕстӕмӕ раздӕхтӕн. Ӕнӕдзургӕ. Билет мне уӕддӕр балхӕдтаис трамвай. Мӕ дын не лхӕдтон. Кӕддӕр дын балхӕдтон. Мӕ отказаться скодтай. Балхӕдтай, даже не подумал. Ома, ӕрдын сӕ дӕттын мӕнӕ. Абон дӕр ӕй нӕ зонын, как это получилось и как. Мӕхӕдӕг дӕр сӕм бацыдтӕн. Ӕмӕ мӕ йӕ фыдыфсымӕр фӕрсы. Уже куы фӕцӕйцыдысты, фӕрсы. Ӕмӕ, дам, лӕппу, дам, кӕм и лӕппу? Дам, не, кусгӕ та, дам, кӕм кӕныс, май любит шутить. Мы, дам, зӕхкъахӕг дӕн. И они ушли, он приш... вернулись, когда с мӕ чызджы зӕхкъахӕг мӕ зӕхкъахӕгӕн чызг Мӕнӕ афтӕ зӕгъы, уӕлӕ, дам, озӕтте мастерӕй кусы. Цавӕр зӕхкъахӕг, дам, уый, дам, шутит. Вот так, смой кодтон мӕ цӕрын до сих пор. Стыр бинонтӕ уыдысты? Нӕ уыдысты дыууӕ хойы мӕ дыууӕ фсымӕры мӕ мад сӕ фыд хӕсты фесӕфти. Умер он на войне. И вот она их одна растила. А я город царди уыдон Хъӕдгӕроны, йӕ хо Средняя Азии, иннӕ мӕнӕ Зӕлинӕйы мад та уӕртӕ Алагиры. Алагиры ныр цӕра раньше в горах. Зджыды. Зджыды, хо. А йӕ мад та царди, йе фсымӕр амард мӕ йын чызг баззад, йе фсымӕрӕн кувшин чызг. Мӕ йӕ мад ныууагъта мӕ ӕмӕ не мад схастам, уыдон дыууӕ хъӕуы цардысты. Вот, ну, по выходным иу хъӕумӕ цыдыстӕм. Кӕм цардыстӕм, уый зоныс, кӕйдӕр пъадвалы фатеры. Бедно жили, арт дӕр дзы нӕ уыди. Хицӕуттӕ кӕм цардысты, хӕдзар. Песы нӕ уыди, зӕгъгӕ, ӕндӕр арт дзы нӕ уыди. Пес, арт песы вӕййы. Куы сӕ фӕндыди, уӕд-иу бард кодтой мӕ къул гыццыл бахъарм и. Куыд нӕ, уӕд, значит, уазал бад. Мӕ уымӕ гыццыл сывӕллон авдӕны мӕн йӕ къӕхтӕ пуховкӕтӕ стыхтон мӕгуыр. Стӕй уырытӕ ратӕх-батӕх кодтой. Мӕ ӕхсӕвы цалдӕр хатты рабадтӕн, куы йӕ бахӕра уыры, зӕгъгӕ. Ахӕм мӕгуыр цӕрдтытӕ фӕкодтам. Ирӕттӕ уыдысты уыцы уырытӕ? Мызд гыццыл, ӕмӕ фатерӕн бафид, мӕ алы къуыри хъӕумӕ ацу. Афтидӕй нӕ ацӕудзынӕ. И вот так. Куыд фӕрӕзтой уыдӕттӕ? Мӕ цӕгат ме фсымӕр мясокомбинаты куыста, мӕ хо дуканийы куыста. Мӕнӕн ӕххуыс кодтой. Кусы, кусы, кусы. Бӕгуыдӕр Хазоры митӕ, Хазоры зынзинад иууылдӕр сылгоймаджы уӕхсчытыл вӕййы. Ӕмӕ дын Ороспи никуы ӕххуыс кодта, Миша не ххуыс кодта. Куыннӕ мемӕ нӕ царди, иумӕ нӕ уыдыстӕм, куыд не ххуыс кодта. Сывӕллонмӕ дӕр-иу фӕкасти? Уӕдӕ. Сывӕллӕттӕ та шоси. Иу лӕппу. Иу лӕппу. Мамӕн та мӕнӕ Иу лӕппу мӕ лӕппуйӕн лӕппумӕ чызг лӕппу институт фӕци, прикладная математика, этот, да, бакалавриат закончил, ныр та дарддӕр ахуыр кӕнын. Стӕй казначействой, ну, работает, пока без зарплаты. Стажировка. Да. Йӕ мад дӕр уым кусы казначействой. Главный казначей мама на чындз. Нӕ лӕппу та ГАИ кусы. А сейчас, по-моему, уже пенсии росла. 48 лет ему. Да, и дети все третья группа у них крови, а у него первая отрицательная. Где мой сынуля, наверное, вот мой мальчик маленький. Вот. Нет, камера Да? Нет, это не он. Это вот я. А вот дед на свадьбе у своего друга на регистрации была. Вот оно, в армии. Похож? Вот это мы в подвале жили, вот там сзади подвал. Мы там жили на квартире. Шорт иухуызон лагъзмӕ, иухуызон ничего никуы вӕййы. Хылтӕ-иу не скодтой. Никогда. Никогда, чтобы мы, что вот как сейчас расходятся, никогда такого не было. Хатыр, хатыр кӕнын хъӕуы. Ирӕ ахӕмтӕй мӕ схъӕл ныхӕстӕ кӕнынц туда-сюда, нӕмгӕ дӕр сӕ къух дӕр сисынц сылгоймагмӕ. У нас такого никогда не было. 10 азы разӕй мне сердце прооперировали. Я, естественно, была немощная. Но он как мог, так смотрел за мной. Что там мне прооперировали тазобедренный сустав. Мама мне мӕ къӕхтӕ дӕр ныхсадта. Так что так. Мода-иу мӕ куы сырай, уӕд ис нӕ кӕнын хъӕуы. Чызг нӕй, чындз куысты, лӕппу куысты. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, уарзондзинӕдтыл ӕппындӕр нӕй. Стӕй дон уарзондзинады зынагдон у рӕстӕг. Сымахмӕ та куыд кӕсы, рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ уе хсӕн цы уарзондзинад ис, уый фидарӕй-фидардӕр кӕны. Бамбӕрстон ӕй, патройдонӕй чи нӕ уыдис уарзондзинад, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ фӕзынди рӕстӕг куыд цыди, афтӕ. Ӕмӕ фидарӕй-фидардӕр кӕны ӕви? Ну, куы нӕ кӕнид, уӕд даже мӕ нӕ фӕцардаиккам, наверное. Никогда нӕдӕр хыл фестӕм, нӕдӕр тӕргай алыгъдтӕн, нӕдӕр ну, ничего такого никогда не было. Ирон лӕг никуы фӕзӕгъы йӕ усӕн дӕр уарзын дӕ, зӕгъгӕ. Бӕгуыдӕр у. О, уый ӕгъдау афтӕ у ирон адӕймагӕн. Ма дын ерын фадат куы уаид бузныг зӕгъын, уӕд цӕй тыххӕй зӕгъис бузныг дӕ сордымбалӕн? Уал азы мӕ кӕй терпеть кӕнӕм. Не курит, не пьет, не гуляет. Зарплату домой несет. Что еще надо? Не обижает. Мӕ хӕстӕджыты, мӕ хоты, ме фсымӕрты мын уарзы как своих. Да, я всегда зарплату домой приносил. Озатей цал фӕкуыстон, 20 азы, иумӕ 20 азы, и больше меня там никто не повышал зарплату. Потом перешел в пневмооборудование, уым дӕр афтӕ 20 азы фӕкуыстон ӕмӕ тоже больше меня никто не получал денег. Сӕрдтам доны къусы уӕлдай нӕу, куы иуырдӕм акъул вӕййы, куы иннӕрдӕм акъул вӕййы. Ӕппӕты ӕхсызгондӕр зинад уа сӕрды мидӕг сӕуыди ӕмӕ ӕппӕты ӕвзӕрдӕр зинад уа сӕрды мидӕг сӕуыди. Ай мӕнӕ нӕ лӕппу куы райгуырд, уӕд телестудию там от тебя спрашивали. Ну, расскажи. Вот куы райгуырди уыцы бон, в общем, хорз кусӕг уыдтӕн мӕ телевизийы акодтой выступить там скажи. Ног азы. Ног азы. Мама фӕрсынц, кӕцы аз уыди? 90 71 азы. Цы хорздзинад дӕм дыл сӕмбӕлди ацы аз туда-сюда ӕмӕ зӕгъӕм, цыма сӕмбӕла, зӕгъын, абон мын лӕппу райгуырди. Это было самое главное. Я мӕ поздравляю кӕнынц иууылдӕр. Дыууӕ азы нын нӕ уыди, на третьем году он родился. Ӕмӕ ӕз мемӕ ахастон уырдӕм носитеттӕмӕ. Дам, ӕрфӕйнӕ назиккам, зӕгъӕм, телевидении нӕ зоныс, уыдон постоянно хормаг вӕййынц. Ӕмӕ закъускӕ тедтӕ хастон мемӕ, нозтеттӕмӕ. Зӕгъын, дӕлӕ зӕгъын сумка ӕмӕ сумкӕйы алызӕри. Ӕмӕ февнӕлдтой. Сылдӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй иууылдӕр бузныг-тӕ фӕкодтой. Раньше дружно жили люди. Да хъӕздыг даже мӕгуыр да афтӕ нӕ кодтой. Кавка дӕр кодтой? Это в школе еще. Серьезно? Нет, прям. Сайтай. Вадиму 1 год 2 месяца. Великий премьер Мӕ фыдыфсымӕр федта ӕмӕ мӕ маргӕ кодта. Ӕз уырдӕм 19 лет. А вот на загрузке тоже газету снимали. А вот он с внуком первым. А, как это мило! Ну, цот нын бирӕ нӕ разы иунӕг лӕппу ӕрмӕстдӕр ӕмӕ дзӕбӕх лӕппу. Зато нуазгӕ нӕ кӕны, тамако нӕ дымы, кусы, хӕдзардзин у. Дети у него очень умные, учатся. Очень хорошо. Жена хорошая, она мне как дочка. Придет, попылесосит, уберет кругом. Если что-то такое изготовила, обязательно принесет. Ни один вечер она еще не легла спать, Салма Махмарзура. Куда штут, штут, как вы, что. Жена даже там, аж в ванной уттан. И она подождала, когда я должна уже выйти, по новой позвонила. Пока со мной не поговорит, она не ляжет спать. Такая у нас сноха. Ды хӕсты фӕстӕ сысорт кодтой адӕм, уый бӕгуыдӕр хъуыды кӕныс. Куы хъуыды кӕнын. Мӕгуыр лӕг цы бахордтай, уый нӕ уыди. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ 48 азы уже хӕринӕгтӕ мӕн афтӕ уыди. Уый размӕ иу лӕг цы бахӕра, уый нӕ уыди. Барду кусӕли, барду. Уый дӕр алкӕмӕн нӕ фаг кодта барда. О, фосдӕр ӕнӕхӕрындзыртӕккӕ афтӕмӕй. Уый ам-иу кусӕли. Йӕ иу хъӕрхуыпдӕр-иу уымӕй ныккалдтой уый ӕмӕ-иу хор нӕ уыдис ӕмӕ-иу йӕ быны баззадис, ӕмӕ-иу уый акалдтам. Йӕ дон-иу бацымдтам. Тынг уӕззау хабӕрттӕ уыди уӕд. Конечно, уал сывӕллоны сӕ фыд нал ссыди. Мӕ фыд хӕсты фесӕфти. Мой отец вернулся с войны. Зӕхх это я не помню такого. Мои родители работали хлебзаводом. Хормаг нӕ уыдысты. Мӕ мад-иу постоянно хуыйгӕ кодта. Ӕмӕ-иу афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, мад чи у, хъуамӕ фынӕй ма кӕна, хъуамӕ постоянно истытӕ хуыйа. Ныййарӕгӕй мӕгуырдӕр нӕй, зӕгъӕн нӕ фӕзынынч. Уый алцӕуылдӕр хъуыды кӕны ныййарӕг. Мӕ цот цы бауыдзысты, куыд уыдзысты, куыд цӕрдзысты. Иомӕй мӕгуыр у. Мӕ ахӕм цот рацӕуы лӕгӕн ӕмӕ уымӕн ахӕм цот нӕй, фӕлӕ ахӕмтӕ ис ӕмӕ йӕ мады дӕр ӕмӕ йӕ фыд дӕр мӕнӕ афтӕ кӕны, змӕнты сӕ. Алыгъуызон йедтӕ кӕны, давгӕ кӕны, ив кӕны. Се хца сын исы. Шы зӕгъиккот Ирыны фӕсивӕдӕн, шы уынаффӕтӕ сын зӕгъиккот, сӕ сорт куыд хъуамӕ аразой? Чи сылгоймаг бинонтӕм куы бацӕуа, уӕд йӕхи куыд хъуамӕ дара, лӕппу бинонтӕ куыд кӕна, уӕд йӕхи куыд хъуамӕ дара, цӕмӕй сымах хуызӕн фӕнджыазмӕ ӕнгомӕй ма кӕрӕдзи Махӕн нӕ цот мӕнӕ сентябры 25 азы цӕрынц уже. Мӕ иу хатт дӕр нӕма фӕхыл сты кӕрӕдзимӕ хъӕрӕй нӕма. Чындз куыд кусы, мӕ лӕппу дӕр йӕ фарсмӕ афтӕ кусы. И посуду помоет, и попылесосит, и уберет, и двор подметет, и так же она. Вот так кӕрӕдзи подменяют исты хӕдзары куыст куы уа, уӕд. Сывӕллӕтты дӕр аласы, лӕппу чи у, уый скъоламӕ сӕ аласы, фӕстӕмӕ ӕрбаласы. Сейчас они уже большие, все равно девочку он возит в школу назад. Вот они вот как лестница, вот так, неразлучны. Уымӕй афтӕ у, ахӕм адӕймӕгтӕй, например, мӕнӕ ӕз хӕринаг скодтай, уӕд нӕ зӕгъдзынӕн ракӕма мын, науӕд мӕхӕдӕг бацӕудзӕн мӕ ӕркӕндзынӕн мӕхицӕн уымӕ куы уӕд. Вот уыдон чындзы мадмӕ фыддӕр афтӕ цӕрынц. Кӕрӕдзи вот подпирают друг друга. И, видимо, дети видят, как родители живут. И тоже так повторяют. Уымӕй афтӕ хъуамӕ лӕг ӕмӕ ус Родители тоже у нее очень хорошие, очень кӕрӕдзимӕ хъуамӕ ххуыс кӕной. Мӕнӕ бирӕ адӕм ахӕмтӕй ай мӕ ус уымӕ хъуамӕ мӕнӕ афтӕ кӕна, уфтӕ кӕна. Иуӕй хъуамӕ ма уа. Уый цӕрынмӕ райгуырди сылгоймаг ӕмӕ хъуамӕ де мхъусай. Пример, когда есть, то если видят, что кӕрӕдзи ходят, кӕрӕдзи, естественно, впитывают все это. А если видят, что мирно, ладно, то вот и у них так. Мирно, ладно, любят друг друга. Не во рту махицӕн. Довольно. Может, молоко ты хотел в кофе?